Күндү биир дойдулаахтарбын Үөһээ Бүллэри уонна бүтүн Саха сирин дьонун-сэргэтин барытын бу бүгүҥҥү сомоҕолоһуу күнүнэн ититик истинник эҕэрдиибин көҥүллээ. Бу сүрдээх суолталаах бырааһынньыгы бүгүн биһиги бырааһынньыктыы сылдьабыт. Тоҕо диэтэххэ, билиҥҥи кэмҥэ биһиги хомолостохпутуна, биир омук курдук сананнахпытына, биир нация буоллахпытына, государствобыт патриоттара буоллахпытына, биирдэ олохпутун үчүгэй оҥостор кыахтаахпыт. Маннык ыарахан кэмҥэ, маннык дьаҥ-дьаһах биһигини баттыыр кэмигэр, маннык экономическай ыарахаттардаах кэмҥэ ыһыллан-тоҕуллан киирэн барбакка, туох баар арсенальнай барын толкуйдаан, сөбүлэһэр, бэйэ-бэйэни өйдөһөр кэмҥэ кэлбитин дьохтаахпыт бүгүҥҥү бырааһынньыкка. Уонна туох баһаалтаны, туох баар бу норуоту, үлэһиттэри, үлэһит дьоннору барыгытын дьэ бииргэ түмсэргэ ыҥырабын. Уонна бу эр дьон да кэлэн аардарбыт барахсаттар оҕолорбутун туһугар кинилэрбит тустарыгар үлэлээн-хамнаан син биир санаа түһэрбэххэ өрө тахсарга бэлэм буолуохтаахпыт. Уонна мин үрдээн итэҕэйэбин бу улуу дойдуга олорорбутунан үрдээх дьоллоох дьоммут Россия иһигэр баарбытынан тоҕо диэтэххэ кыра харамук туһунан баран олорор кэмэ бүттэ. Улахан дойдуга билигин отой аҕыйах дойду күүстээх кыахтаах дойду хаалар кэмэ турар. Онон бу биһиги туох баар өйбүт санаабыт барыта бу дойдубут чэчирии хайдан туһа буолуохтаах диэн этиэхпин баҕарабын. Ол гынан биири этиэх баҕарабын тоһоҕолоон, маны түгэнэн туһанан революция им диэн буолар диэн онно манна өй-санаа бу WhatsApp нөҥүө кэлэрэ үрдээх эрэхтээх. Тоҕо тон ыарыһах ийэ курдук ханахханаады билигин Россияны. Ол ыарыһах ийэбит тин ол халгаан аһаммаммыт хайдах да халгыылар олбут тин үрдээх ыарахан наабыр да эмтээн томтоон аа-дьуо эволюционным путем киһи хайдыахтаах диэн аныыбын. Онон буолана биһиги киэҥ иһит тэйиэхтээх диэн халгымай улахан өйдөбүллээхпит. Онон киэҥ дойду олорор диэн улахан дойду олорор диэн дьиҥнээх дьол буолар. Биһиги Хиэскэ хаҕана тэҥҥэ олорбут дьоммут үс киргизтэр, армяннар, азербайджаннар хайаҕатын дойдуга олорор буоланнар, кыра дойдуга олорор дьон буоланнар, билигин биһиэхэ кэлэннэр, Россия кэлэннэр үрдээх кыра хамнаска гастарбайтер аатын айдылар. Дьон эмиэ өйдөөн биһи буоланнар россиянин буоламмыт дьоһуннаахтык олоробут. Дьиҥинэн бу хака муга хаама сүдү олорор кэмэ дьаһаныбын. Туох баар кырылыын ол кыммаппыт, тигиммэппит диэн киһи улаханнык этэр кыах суох. Тоҕо Түмүк көрдөхпүнэ, ыал аайы почти массыына баар, ыал аайы техника баар, ыал аайы квартира баар буолан эрэр диэн. Онон үрдээх элбэх социальнай өҥө олоробут, үрдээх туһана олоробут, ону эмиэ сөпкө өйдүөххүтүн наада. Биһиги Ил Дархаммыт Айсен Николаев үрдээх элбэх күүстээх үлэни ыытарын эмиэ сыаналыахтаахпыт. Үчүгэйдээҕи дьоннор хаҥараллар ону маны. Онон буолана ити эппиккэ дылы үөһэттэн Россияттан хаччыны ылан манна аҕалар диэн үрдээх уустук дьыала. Ону маны турасааһын, тутуу буолун, туох буолун, чугас үрдээх элбэх кэпсэтииттэн, киирсииттэн тахсарын өйдүөхтээхпит. Бу билиҥҥи ыарахан кэм ааста даҕаны биһиги аҕыйах икки сылынан отой ах эрэ лаппа хайдыахтаах диэн толкуйдуубун, болҕомто үрдээх күүһүрдэ, бу Арктика өттүгэр, хоту өттүгэр диэҥҥэ Уонна элбэх атын сир баайын хостооһун даҕаны буоллун, атын даҕаны промышленнай предприятиелар даҕаны элбээн эрэллэр диэн тыа хаһаайыстыбата элбэх улахан болҕомто уурулунна. Онон буолана сахалар дьэ түмсэр кэм кэллэ. Ол гыма биһиги түмсүүбүт диэн ол Россияны өйүүргэ диэн, Россия туһугар диэн курдук буолуохтаах. Оччоҕуна биирдэ туора ол өйдөбүллээх буолуохтаах. Биһиги эһэлэрбит, аҕаларбыт хос эһэлэрбит аҕа дойду улуу иһиригэр тиийэннэр төһөлөөх бэйэлэрин кыахтарын көрдөрбүттэрэ төһөлөөх иһириэспиттэрин билдиэххэ наада кинилэр ааттарын түһэн биэрбэт курдук бу күн сиригэр уруокка бу дойду уруокка диэн эһигини барытын ылабын иллээх-эйэлээх уонна түмсүүлээх буолуоххайын бу бырааһынньыгынан түмсүү бырааһынньыгынан барытын өссө төгүл эҕэрдэлиирбин көҥүллээх. Оһо Здравствуйте, уважаемые друзья! Мы рады приветствовать сегодня вас всей семьей и передать вам привет из солнечного да. Казахстана. Привет всем! Хотим поздравить вас с этим великолепным великолепным праздником и пожелать вам всего, пожелать вам всего хорошего, успехов во всех начинаниях, а самое главное – здоровья. Сәлеметсіздер ме, Верхневилюйск! Сіздерді бүгінгі мейрамдарыңызбен құттықтаймын. Құттықтай отырып, сіздерге зор денсаулық, аманшылық, мына отбасыларыңыз үй іші аман болсын. Бәрілеріңізге сондай жақсы тілеймін. Күндү биир дойдулаахтарбын бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин, үлэҕитигэр ситиһиини, дьоллоох олоҕу баҕарабын. Уруй! Ахтар саныыр Үөһээ Бүлүүм дьонун сомоҕолоһуу күнүнэн Кытай Дямусы куордуттан итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Татьяха Ода Синай Дапханьомен, Джу Нимен Сингфу. Күндү Үөһээ Бүлүү олохтоохторо, Бурятияттан итии истиҥ эҕэрдэ сомоҕолоһуу күнүнэн! Билей Бурятияҕа хэн олорор Амар Шолонабди. Күндү ахтар саныыр биир дойдулаахтарбын Үөһээ Бүлүүлэри Сахам сирин сомоҕолоһуу күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Мин аатым Надя, соҕуруу Италияҕа номнуо 5 сыл олоробун. Tanti auguri, ciao! Какие Эргимсоном? Дорооболорун күндү доҕоттор! Меня зовут Аскаров Сергей, вот моя жена Григорьева Сарзана и дочка Тамина. Я из Республики Тыва, жена из Республики Саха-Якутия. Живем мы в городе Новосибирск. День народного единства мы желаем жителям Тувы и Якутии и всей России счастья и здоровья. С праздником! С праздником! 日子回了，新来的朋友们，全国终于日快乐，我相信选你这位完美，爱情美，爱情球，善良和平又和谐，祝您繁荣幸福，愿您的所有想法成真。 Дорогие друзья, от души поздравляю с Днем народного единства! Пусть этот день станет достойным поводом для укрепления наших лучших традиций, патриотизма, взаимопомощи, единства. Станет праздником доброты, великодушия, взаимопонимания. Желаем всем мира, добра, счастья и благополучия, успехов в работе на благо нашей Родины. Будьте здоровы! Кадерле дуслар, чын күңелдән бәйрәм белән котлыйм халык бердәмлеге. Бу көн безнең иң яхшы традицияләрне, патриотизм, уй-гайрәтне һәм бердәмлекне ныгыту өчен ныклы сәбәп булсын. Изгелек һәм кайгыртучанлык бәйрәм булачак. Туган якны һәм Россияне ныгытуда лаеклы уй-фикерләрне тормышка ашырырга ярдәм итәчәк. Барыгызга да тынычлык, иминлек, бәхет һәм иминлек, Ватаныбыз хакында эшләрдә уңышлар телибез. Исән булыгыз! Оо төрөөбүт күндү дойдум, таптыыбын ырыаларгын, хара улар хааһын курдук, хаалай кыһыл сарыалларгын. Олоҥхо кыраайыгар эн хомуһун тыаһын соттум, сир хайа да халлааныгар эн сулускун мин буолуом. Киирбэт күҥҥүн сүрэх курдук түөспэр өрүү илдьэ сылдьыам, көҥүл модун ийэ дойдум, көҥүл дуолун сырдатыһыам. Тонкари дьэнил буол. Государство бипкэ өмөттүү мунмирдэ тачин бисэкэн, кинки экдьэн эҥиди нуҥнир дьүлэски нэдэлэккэн. Омөттүү эрэгэр бичип гыныкэн уҥурам хатаранти ҥэрин-ньаан эмҥэбидэн мэн мөннүү трутникам бигэл. Хайдах эрэ бу курдук көрсөн хаалан, Хайдах эрэ бу курдук билсэн хаалан, Арахпакка бу курдук кэлэ туруо, Хомоппокко бу курдук бара туруо. Кэрэ-нарын киэһэлэргэ сэргэрэххэ тиийэн кэлэн, киэһэ аайы маннык кэлэн уһуллуохха. Кэрэ-нарын киэһэлэргэ сэргэлэххэ тиийэн кэлэн, кэрэ-нарын кыргыттарга уһуллуохха. Хаһан эрэ мин саныам эһигини, хаһан эрэ харастыам ол ааспыты. Мин дууһамнарын сырдык иэйиитэ, эһигини аан бастаан көрбүппэр. Кэрэ-нарын киэһэлэргэ сэргэлэххэ тиийэн кэлэн, киэһэ аайы маннык кэлэн уһулуохха. Кэрэ-нарын киэһэлэргэ сэргэлэххэ тиийэн кэлэн, кэрэ-нарын кыргыттарга уһулуохха. Кэрэ-нарын киэһэлэргэ сэргэлэххэ тиийэн кэлэн, киэһэ аайы маннык кэлэн уһулуохха. Кэрэ-нарын киэһэлэргэ сэргэлэххэ тиийэн кэлэн, кэрэ-нарын кыргыттарга уһулуохха.